Desexables, amigos, podemos gardar como recordo desa participación na 39 edición da San Martiño. Os chips, corredores, corredoras, os chips, non tedes por que entregalos en ningún sitio, son da vosa propiedade. José Losada Marra, José Losada Marra, que te esperan na Mutua Galega, xa saben onde é, non, é que non hai que ir a megafonía, si queres, vale. Por favor, Óscar Davida, espérate aquí na megafonía. Óscar Davida, por favor, espérate aquí na megafonía. Atención, José Manuel Lorenzo, por favor, José Manuel Lorenzo, están esperando aquí na megafonía, por favor. Vamos a ver, corredores, corredoras van a poñer ahora mismo a clasificación aí ao carón dunhas das pizarras que están aquí na cancha interior do pabellón dos Remedios, donde está este flóter do Concello Municipal de Deportes. Van a colocar o que é a clasificación de todos os corredores da carreira absoluta, así que todo o que queira ver na posición que quedou, vamos a colocar agora mesmo, estamos colocando na cancha interior do pabellón dos Remedios clasificación de todos os corredores e corredoras. A ver, Javier Seco, como hai tantos miles de persoas por aquí, Javier Seco, por favor, espérate aquí na megafonía. Vamos, seguimos. E atentos, son as 12 da mañá, 10 minutos, e xa sabedes que ás 12:30 vai ter lugar, daremos. Marcamos a saída da carreira escolar. E que aínda nos quedan carreiras. Carreira escolar 12:30 e a 1:15 a carreira de gatigos. Así que, corredores da carreira escolar, pouquiño a pouco, podedes ir seguir facendo eses exercicios de quecemento. Faltan 20 minutos para ter lugar a vosa saída. Así que, por favor, corredores, pouquiño a pouco, chega o tempo, pero todos os que vades a participar na carreira escolar, vamos a chegando a Ponte do Milenio, donde vai ter lugar a saída como a carreira absoluta. Todas as saídas teñen lugar dende a Ponte do Milenio. Así que, corredores da carreira escolar, vamos a chegando á liña de saída. Vamos a ver, Susana Gómez Lobeiros, por favor, acude aquí, amiga Podreira. Máis cousas que temos que contarte nesta carreira popular San Martiño 2015. A vosa entera, pero total, disposición as duchas, os vestiarios do pabellón dos Remedios. Tedes tamén servicio de masaxe, tedes servicio de podología, son desechables. Podemos quedar con iles para que nos quede de recordo. Outro tema importante, carreira escolar ás 12:30, saída dende a Ponte do Milenio. Así que, os nenos da carreira escolar, por favor, que vayan acudindo á saída. Vámonos situando xa, achegándonos á Ponte do Milenio. Chamamos carreira escolar, vámonos achegando á Ponte do Milenio. E lembramos, ao rematar a carreira dos escolares, van a sair directamente xa, punto de referencia despois tedes do que é a Capela dos Remedios, que está ao carón do pabellón dos Remedios. Non hai escapatoria, temos todo en 150, 200 metros concentrado todo, carreira e saída. Así que, escolares, chamamos para que vayades acudindo á saída Ponte do Milenio. Por favor, vamos chegando.